Herkese merhabalar. Burcu ben. Mutfağıma hoş geldiniz. Maalesef geçtiğimiz dönemlerde koronavirüs hastalığına yakalandık. Ve bu hastalık döneminde tabii ki birçok rahatsızlığımız ve şikayetlerimiz oldu. Ama en büyük şikayetimiz kuru olan öksürüğümüzdü. Birçoğunuz yaşamış olabilirsiniz. Çok fena bir kuru öksürük oluyor ve o öksürüğü atamıyorsunuz. Bir türlü öksüremiyorsunuz. İşte bu dönemde beni en çok rahatlatan tarifim de bu oldu. Kesinlikle eğer ki bir öksürüğünüz varsa veya bu hastalığa yakalandıysanız 5 dakikada hemen bunu yapmanızı tavsiye ederim ve bir yemenizi tavsiye ederim. İnanın insanı çok rahatlatıyor ve öksürüğünü kesiyor. İsterseniz tarifimize geçelim. Gördüğünüz gibi burada hakiki zeytinyağı kullanıyoruz. Bir çay bardağının 1/3 kadar hakiki zeytinyağı, bir çay bardağının yarısı kadar da pekmez. İster üzüm pekmezi, isterseniz dut pekmezi kullanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi 4 adet de cevizi birlikte kullanacağız. Öncelikli olarak tavamıza zeytinyağını ve pekmezi ekliyoruz. İkisini beraber koyuyoruz. Evet, zeytinyağımızı ve pekmezimizi iyice tavaya boşalttıktan sonra sıra cevizlerimize geliyor. Bu 4 adet cevizimize hemen kabuklarını kırıyoruz ve şimdi göstermiş olduğum gibi küçük küçük doğruyoruz. Bakın bu şekilde bıçak yardımıyla ufak ufak doğruyoruz cevizlerimizi. Burada isterseniz tabii dövecekle de dövebilirsiniz ama kesinlikle tavsiye etmem. Elinizde bu şekilde bıçakla doğrayın ki piştikten sonra yerken böyle tane tane ağzınıza gelsin ve daha güzel oluyor bu şekilde ve daha da şifalı oluyor. Hani dövecekle dövüp ya da nasıl diyeyim robotla geçirmenizi tavsiye etmem. Bu şekilde en güzeli bıçakla doğramanız olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bütün cevizlerimi de içine doğradıktan sonra şimdi tavamızı ocağımıza alalım ve pişirmeye bırakalım. Burada pişirme kısmımız çok önemli. Pişirme kısmında dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Ocağımızın altını yakıyoruz ve koyuyoruz. Koyduktan sonra şimdi kaynamaya başladıktan sonra çok önemli bir noktası var. O da şu: kaynamaya başladıktan sonra sadece 2 dakika pişireceğiz. İnanın 2 dakikadan fazla pişirirseniz pekmezimiz yanar ve yanık kokusu alırız. Bu sefer de bu şifalı pekmezimizi yiyemeyeceğiz. Bu nedenle de kesinlikle 2 dakikayı geçirmeyelim. Evet, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynadığı anda pekmez, zeytinyağı ve ceviz birbirine çok güzel bir şekilde vitaminleri geçiyor. Ve tam kaynamaya başladıktan sonra dakika tutun. 2 dakika boyunca mutlaka pişirin. 2 dakikanız dolduğu anda ocağın altını kapatın. Evet, gördüğünüz gibi zaten kaynamaya başladıktan sonra gitgide kıvamı da daha köpürüyor ve daha da koyulaşmaya başlıyor. Evet, şimdi ocağımın altını kapattım. Ocağın altını kapattıktan sonra 3-4 dakika kadar bekliyoruz ve daha sonra ılık bir şekilde tüketiyoruz. Burada zaten ılık bir şekilde yediğimizde boğazımızın inanın bu şekilde yumuşadığını ve öksürüğümüze ne kadar iyi geldiğini göreceksiniz. Sizlerin özellikle sizler için bir sorum olacak. Sizler korona döneminde neler yaptınız? Hani bu öksürüklerden kurtulmak için, eklem ağrılarınızdan kurtulmak için neler yaptınız? Bunları da yorumlarda bekliyorum, lütfen yazarsanız çok memnun olurum. Gördüğünüz gibi yapmış olduğum pekmez karışımını da servis tabağıma aldım. Bu şekilde ılık bir şekilde hemen tüketip yiyeceğiz. Bunu 2 kişi birlikte yiyebilirsiniz. Şimdiden denemenizi tavsiye ederim ve deneyecek olan herkese afiyet olsun derim. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.